Sì, scusi, scusi. No crea problemi, no. Come che xe piscina. Eco, però dopo se ti vuoi andemo avanti.